طيب، صباح الخير للجميع. نحن بدنا نكفي نحن وياكم ال série من الدورات اللي هن مثل ما قلت لكم exemple type عن ال cours تبع ال premier principe وال second principe، وهن exemple type عن الدورات اللي بدهم يجوا بالامتحانات سواء كان بال finale او بال concours. نحن اخر مرة اشتغلنا بال exercice numéro 1، هلا رح نشتغل بال exercice numéro 2 اللي شايفينه قدامنا. بهيدا ال exercice، soit une machine thermique utilisant comme fluide de nombre de moles، يعني N est égal 0,04 mol d'air assimilé à un gaz parfait diatomique de constante adiabatique gamma égale 1,4. طبعا أعطينا la valeur de R. Cette machine مثل ما شايفين elle fonctionne révélée de la figure ci-contre. طبعا هذه ال cycle بتشبه تبعت ال exercice numéro 2، بتشبه ال exercice numéro 1. طبعا هاي ال cycle مثل ما شايفينها elle est composée de deux isothermes AB et CD et deux isochores اللي هن BC وال DA. À l'état A, à l'état A, la pression PA est égale 15 pascal et la température TA est égale à 300 Kelvin. À l'état C، انتبهوا لما بقول، برجع بقول مثل المرة الماضية انه ال température à l'état A يعني ال température à l'état B، لانه هيدا كله isotherme. بعدين لما قلنا انه le volume à l'état C égale 0,1 le volume à l'état A، يعني هي ال volume à l'état C، بدنا ننتبه كمان ال volume de C هو ال volume de B، هو ال volume de B، يعني VB égale VC égale 0,1 fois le volume de A، et la température TC est égale à 600 Kelvin. هيدي 600 من هون هي ذاتها la température à l'état D. فإذا هيدي ال données اللي عندنا إياهم. أول شيء calculer les quantités de chaleur QAB, QBC, QCD et QDA échangées par ce gaz au cours d'un cycle. QAB، أول شيء نحن مثل ما اتفقنا نحن وياكم دائما إنه بدنا نحدد ال transformation من عند ال A لعند ال B. هيدي transformation isotherme du gaz، معناتها ال QAB بتساوي moins WAB. بتعرفوا انتم ال delta UAB égale à 0، يعني WAB plus QAB égale à 0. فاذا QAB عم تكون هي plus nRT log népérien de V final moins V initial. نحن شو عاملين هون بال solution؟ جبنا ال dW وحطيناها ورجعنا عملنا intégration وجبنا ال expression لمين؟ لل travail لل AB. وبعد ما جبنا ال travail لل AB طلع قدامنا هيدا ال travail لل AB مثل ما شايفين اللي هو moins nRTA log de VB sur VA. بحط ال VB، ما هي ال VB égale 0,1 VA، بحط ال rapport على بعضهم بيبقى لي 0,1. فاذا بيطلع ال travail de A هي 229,9 joules. C'est un travail positif لانه هيدي compression. مباشرة برجع بقول QAB المطلوبة égale à moins WAB est égale à moins cette valeur. Pour l'autre chaleur اللي هي هلا اللي بدنا نجيبها QBC، بتعرفوا انه ال BC هي عبارة عن transformation isochore، يعني NCV delta T، NCV delta T. دائما ال Q لل isochore هي NCV delta T، بين هلالين ال Q لل isobare هي NCP delta T، NCP delta T. فاذا هون بنحط كل شيء بقيمته، ال N وال CV وال delta T اللي هي 600 moins 300 degrés K، بيطلع 249,6 جول. فاذا هاي ال QBC. برجع كمان نفس القصة لل QCD égale à moins W تبعت ال AB، هي moins W CD. Q CD، هون في غلط، هي moins W CD égale، كانت moins تبعت ال travail، مع هيدي ال moins صارت plus nRTC log de VD sur VC. فاذا بيطلع عندي هيدي ال rapport مثل ما شايفينه، هالمرة 10 بده يطلع ال VD sur VC، بده يطلع 10 لانه قلبنا 1 sur 0.1. هالمرة بدها تطلع 459,8 جول. كمان ال QDA، ال QDA هي refroidissement isochore مثل ما بتشوفوا على الرسمة. Je remplace chaque terme par sa valeur، بيطلع عندي هيدي ال quantité اللي هي moins 249,6 جول. بس للملاحظة هون، للملاحظة هون ال QBC طلعت 249,6 جول، وال QDA هي moins 249,6 جول. فإذا voilà les chaleurs au cours de ces quatre transformations qui forment le cycle. Numéro 2. Numéro 2 بيقلنا déduire de ces résultats le rendement thermodynamique ρ de ce cycle. بعدين comparer ce rendement à celui que l'on obtiendrait si la machine fonctionnait selon le cycle de Carnot، يعني كمان بدي اجيب ال rho de Carnot. طيب، je compare طبعا. اول شيء ال rendement de ce cycle، 1 plus rho هي شو؟ 1 plus la somme des chaleurs positives, la somme des chaleurs négatives sur la somme des chaleurs positives. هلا بلا وجعة راس، كل ال chaleurs قدامي وكل ال signes مبينين قدامهم. ال chaleur négative هي ال QAB وال QDA، شايفينهم؟ هاي ال QAB وهي ال QDA، هودي ال négative. وال chaleur positive صاروا هن ال QBC وال QCD، وال QCD. Je remplace. فإذا 1 plus la somme des chaleurs négatives sur la somme des chaleurs positives. وراح شوف اعمل calcul هون، هيدي بلاها، ما إلا zoom، هيدي غلط. راح يطلع عندي هون si je remplace chaque terme par sa valeur، راح يطلع عندي rho est égal à 0,32. En pourcentage, je multiplie par 100, ça fait 32%. هلا rho de Carnot مثل ما شايفينها هي 1 moins T minimum على T maximum، مثل ما دايما بنقول 1 moins T minimum. T minimum هي TA، c'est la température la plus proche de l'origine، و TC اللي هي T maximum، la température la plus loin de l'origine، اللي هي 1 moins 300 sur 600، يعني 50%. شايفين كارنو عطاني على نفس ال cycle 50%، بس ال rendement de ce cycle quelconque donné par hypothèse هي 32%. Cela veut dire que rho de Carnot est plus grand que le rendement de ce cycle، طبعا entre les mêmes températures extrêmes du cycle. Entre les mêmes températures extrêmes du cycle. هلا اخر سؤال، اخر سؤال هذا question دورة، question دورة بتصور هذا question يعني application directe على كل اللي اشتغلناه. هون calculer la variation de l'entropie delta S AC. طيب أنا إذا اطلعت على الرسمة delta S AC، يعني من ال A، هي ال A وهيدي ال C، معناتها في بدي أقول أنا إنه delta S من ال A لل C بتساوي delta S من ال A لل B plus delta S BC. كمان entre parenthèses اللي بده يقول كمان رح يقول صح لما بيقول انه delta S AC égale delta S AD، delta S AD plus delta S DC. انتبهنا؟ بس يلا بما انه هون الخط شغال من هون معناتها بنمشي بالخط الاسهل، لانه من هون بده يصير غير ال signe لكل ال terme اللي عندي اياه. فاذا delta S AC égale delta S AB plus delta S BC. بيكفي حط كل شيء بقيمته. delta S AB على ال isotherme، على ال isotherme رح يطلع عندي هون بكل بساطة مثل ما قلت لكم هون delta S AC égale delta S AB plus delta S BC. ال delta S AB على ال isotherme هي Q AB sur TA، la température correspondante. بيطلع عندي مثل ما شايفينها moins 0.77 joule par degré K. كمان على ال BC، ال BC نحن بنعرفها شو هي، dS هي dQ sur T، يعني ال delta S si je passe à l'intégrale égale nCv log népérien من ال B لل C، يعني dT sur T، يعني كأنه عم نقول nCv log népérien مثل ما شفنا TC sur TB أو TC sur TB، بيطلع عندي 0.57 joule plus 0.57 joule par degré K. Et par suite, je remplace algébriquement ces valeurs, delta S AB plus delta S BC, ça fait moins 0,2 joule par degré Kelvin. هذا ال problème سهل وخفيف. أنا يعني حطيت هذا ال problème لأنه بدي برهن لكم إنه ال rho هي 1 plus la somme des chaleurs négatives على ال somme des chaleurs positives، وبدنا نعمل comparaison مع ال rendement de Carnot. وبدي اقول بكل هذا ال problème كمان انه ال delta S، لانه ال S est indépendant du chemin suivi، معناتها انه الدلتا بما صار في يدخل من ال A لل C، في يدخل من ال A لل B وبعدين من ال B لل C، بعدين من ال B لل C، وبعمل calcul à part pour chacune de ces transformations de A vers B, puis de B vers C, et je fais la somme algébrique pour ces deux termes. فإذا هيدا ال exercice numéro 2. مثل ما شايفين هول ال exercice ات اللي قدامي هني exercice ات دورات. طيب exercice numéro 3 session 2012 2012 اللي عندي اياه هون بهيدي ال série، طبعا هيدي رسمتي. Une mole d'un gaz parfait diatomique، une mole يعني n égale 1، و gaz parfait diatomique يعني الجاما أنا بتوقع تكون 1,4. Subit le cycle des transformations suivantes. De A vers B, c'est une détente adiabatique. شايفين وينها؟ De A vers B est une détente adiabatique. وبعدين حسب ما مكتوب من ال B لل C، من ال B لل C في عندي compression isotherme، ومن ال C لل A، من ال C لل A في عندي chauffage isochore. شايفين ليش شوفاج؟ لأنه مثل ما قلت لكم المرة الماضية plus qu'on s'éloigne de l'origine plus la température augmente، مشان هيك صار فينا نقول chauffage isochore. Bien. Donc voilà la série. في عندي trois transformations: AB adiabatique, BC isotherme, CA هي isochore. Comme données, on donne هاي ال V0 اللي هي 12,5 fois 10 moins 3 mètres cubes. ال V0 هي ال volume لل C وهي ذات ال volume لل A. هاي مسؤوليتي أعرفها. بعدين لما بقول ال P0 هي لمين ال P0؟ ال pression P0 هي عمليا ال pression لل point B. فإذا وهون عندي ال point B عندها P0 و 2 V0 و 2 V0، وعندي ال point A عندها V0، ال point A عندها V0 و بس هالقد، وال C عندها point مثل ما شايفينها PC بس عندها نفس ال volume هون V0. وكمان في استنتج انه ال C عندها la même température de B. هلا بنشوف شو قصتها، ليش عندها même température de B؟ لانه من ال B لل C هو isotherme. فاذا معي ال P0 وال V0، معي ال R، معي الجاما، ومعي ال TB، معي la température du point B. برجع بقول ال température لل point B هي ذاتها température لل point C. أول سؤال، أول سؤال déterminer la température TA et la pression PA du gaz à l'état A. وين هال état A؟ هي اللي قدامي. بدي اجيب ال pression بالاول PA، مش هيك؟ بدنا نجيب اول شيء ال température TA، بعدين ال pression PA. température TA وبعدين بدي اجيب ال pression PA قديش قيمتها. كثير منيح. طيب انا هون مثل ما حكينا مرة الماضية، le point A se trouve sur l'adiabatique وكمان sur le chauffage isochore. طيب هيدا ال chauffage isochore إذا بدي استخدمه، ما هيدي كمان ال PC مجهولة وال PA مجهولة، عرفنا كيف؟ وال TC موجودة بس ال TA مش موجودة. إذا في أكثر من inconnue ب équation تبعت ال PV nRT. برجع من مين لمين؟ من ال A لل B. طيب أنا بعرف ال V لل A هي طبعا من ال A لل B adiabatique، بس ال VA هي V 0 وال VB هي ال double يعني 2 V 0، ومعي ال pression P 0، معي ال valeur لل pression P 0، وبنفس الوقت أنا بدي من كل هودي بدي ال température هون، بدي ال température هون. شو بقول أنا هون؟ بين ال A وال B بكل بساطة بستخدم ال équation اللي بعرفها لل adiabatique اللي هي TA VA gamma moins 1 égale TB VB gamma moins 1. ليش إلي مصلحة؟ لأنه كل ال termes عندي إياهم connus à l'exception de TA. شايفين شو عم بعمل هون؟ TA VA gamma moins 1 est égal TB VB gamma moins 1. من وراء هيدي ال écriture ال inconnu هو ال TA، بعمل كل شيء بقيمته هون، ال TB معي اياها، وبعمل ال rapport VB sur VA. VB sur VA هي 2، شايفينها؟ هاي 300.5 وهيدي 2 اللي هي VB، هيدي ال VB sur VA à la puissance gamma moins 1. قديش ال gamma moins 1؟ يعني 1,4 moins 1 بيبقى لي شو؟ 0,4. فإذا je remplace tous les termes par leur valeur et je trouve que la température au point A est égale 396,7 joules. Voilà donc la température du point A. كمان عم بيقولوا لنا جيبوا لي ال pression au point A. هلا إذا نحن في طريقة أسهل من هيدي، بس للعلم أنا معي ال température لل A ومعي ال V de A، شايك؟ معي ال V de A مزبوط، معي ال température لل A ومعي ال V de A اللي هي V 0، ومعي كمان ال température لل B، وال température لل B هي ذاتها ال température لل A. فإذا بيكفي حط PV nRT لطلع ال PA، بيكفي حط ال PV nRT لطلع ال PA. أنا شو عامل هون؟ مش عامل هاي الطريقة، بس هي فيكم تبلشوا فيها من هون. PV nRT بتطلع سهلة، كل شيء معي، ولكن أنا عامل هاي ال astuce إنه بين ال A وال B، بين ال A وال B عم بيكون عندي كمان transformation adiabatique، بحط كل ال termes بقيمتهم، معناتها PA égale à PB multiplié par VB à la puissance gamma sur VA à la puissance gamma. Alors je remplace كمان بيطلع عندي هاي ال valeur اللي هي 2,64 fois 10 puissance 5 pascal. Bien. فإذا صاروا هون كل ال coordonnées du point A موجودين، كل ال coordonnées du point A موجودين. Et ensuite je peux passer à la question numéro 2. بال question numéro 2 اللي عندي اياه هون، calculer en précisant le signe le travail échangé au cours de la transformation AB. هلا نحن عندنا لنشوف من ال A لل B، من ال A لل B هي من ال A لل B هي ال adiabatique، مش هيك؟ من ال A لل B هي ال adiabatique. طب اذا استخدمت ال expression لل adiabatique، يعني شو بصير ال travail؟ بصير PB VB، PB VB يعني 2 P 0 V 0 moins PA اللي معي اياها ضرب ال V 0 sur gamma moins 1. احنا شفناها بال cours انه هيدي travail لل adiabatique من ال A لل B. فاذا هيدا نحن بدنا نجيب ال travail de l'adiabatique من ال A لل B. نحن شو عاملينها؟ الحقيقة عندي طريقتين. أول طريقة في كتبت أنا هون إنه من ال A لل B Q égale à 0، هي du la variation de l'énergie interne بيساوي ال travail. معناتها صار في عندي je passe, je calcule l'expression du travail, je calcule l'expression du travail en se servant de l'expression de l'énergie interne اللي هي NCV delta T. يعني WAB ما هي إلا UAB. ليش؟ لأنه si j'applique le premier principe WAB plus QAB égale delta UAB، بس ما delta UAB égale à 0، يعني WAB égale delta UAB. Je remplace chaque terme par sa valeur et je trouve que ceci est égal à presque 2000 joules, moins 2000 joules. في طريقة اللي قلت لكم عنها أنا، صار في عندي أكثر من طريقة، فيكم تسجلوها عندكم، إنه WAB، WAB على الرسمي وأنتم بتعملوا لها calcul ولازم تتأكدوا إنه هي زد. WAB égale PB VB moins PA VA sur gamma moins 1. Je répète, WAB égale PB VB moins PA VA sur gamma moins 1. بيكفي حط كل شيء بقيمته. ال PB هي ال P 0 معي اياها، وال VB هي 2 V 0، بحط كل شيء بقيمته، وال PA جبتها قبل شوي، وال V 0 كمان معي اياها. فاذا je remplace chaque terme par sa valeur sur gamma moins 1 et ensuite il faut que j'obtiens, il faut que nous obtenons la même valeur presque égale à 2001 joule, moins 2001 joule. فإذا هون صار في عندي بالحقيقة طريقتين. هيدي WAB اللي هي NCV delta T، أو في عندي WAB بستعمل ال formule لل travail لل adiabatique. كتير منيح. السؤال الثاني، en déduire la quantité de chaleur QCA échangée au cours de la transformation CA. يعني من وراء اللي جبناه هون، من وراء WAB جيبوا لنا ال QCA. أنا بهيك نوع من ال problème بدخل شيء اسمه ال delta U du cycle، بدخل شيء اسمه ال delta U du cycle. هون بقول انه ال delta U du cycle اللي هي égale à zéro، هيك delta U du cycle على طول égale à zéro، égale delta U AB plus delta U BC plus delta U CA، وهودي كلهم égale à zéro. بعمل développement لإلهم. طبعا ال delta U AB لل adiabatique، ال BC لل isotherme، ال BC delta U لل BC هي طبعا ال isotherme لانه هي égale à zéro، ليكو وينها هون égale à zéro، plus delta U CA. ليكو هون شو انا عملت؟ delta U AB، ما هي ال AB هي adiabatique، اذا adiabatique حطيت ال delta U AB égale W AB plus Q AB، ال Q AB هي zéro، فاذا delta U AB égale W AB. ال delta U لل BC اللي هي على ال isotherme، على ال isotherme هي شايفينها هون égale à zéro. delta U CA هي على ال isochore، يعني معناتها ال travail Q W CA est égal à zéro، معناتها delta U CA est égal à Q CA. فاذا en développant j'obtiens cette valeur WAB plus QCA est égal à 0. Cela implique QCA est égal à moins WAB. لك وين ال AB اللي جبناها قبل شوي؟ Moins WAB، يعني moins مع هيدي ال moins صارت plus، moins مع هيدي ال moins اللي فوق هي plus. كتير منيح. كمان بال partie C, calculer le travail WBC au cours de la transformation BC. وين ال BC؟ من عند ال AB لل BC، ال BC هي تبعت ال isotherme. فإذا la transformation BC est isotherme dW، هول مش ضروري تفوتوا فيهم، اعطوني ال valeur directe انه دلتا، او هي ال valeur directe WBC égale à moins nRTB log V de C sur V de B، وال n est égal 1، وهيدي ال R قدامي 8,32، وهيدي ال TB اللي قدامي هون، وهيدي ال log népérien de 1 demi، 1 demi يعني 0,5. Vous faites ce calcul et vous trouvez égal WBC est égal 1733 joules. طبعا لازم يكون ال travail positif car c'est une compression. C'est une compression. La dernière question, hein, la dernière question, hein, calculer le rendement de ce cycle. بكل بساطة. شو هو ال rendement de ce cycle؟ بكل بساطة بحط كل ال termes اللي عندي إياهم، شايفينهم هون اللي قدامي. طيب W du cycle، هلا فيكم تحطوها en valeur absolue أو فيكم تحطوا moins moins، لأنه travail du cycle négatif، travail du cycle négatif. فإذا بيطلع عندي W هني ثلاثة transformations، رح يطلع معي travail du cycle. حطوا لي عندكم travail du cycle هو WAB plus WBC plus WCA. WCA قلت عنها هيدي ال isochore، معناتها صار WAB plus WBC. انتبهنا؟ WAB plus WBC، ال BC، WBC. خليني بس شوف ال BC شو قصتها. ال BC لازم يطلع عندي travail positif، مزبوط. فاذا تعملوا لي ال calcul هون مثل ما انا عم بحكيكم، WAB تحطوا ال signe انتم كلهم مثل ما هن، وال W AB وال BC، ال BC هون لازم تكونوا plus، هون بتحطوا ال signe للكل انتم sur la chaleur positive. La chaleur positive هي تبعت مين؟ تبعت QCA. QCA بيطلع عندي هيدي ال écriture اللي قدامي من هون. طيب QCA، فاذا بعمل ال rendement بيطلع هيدا 0.13. اذا بدكم ما تلتزموا لي انتم بهيدي ال écriture، اعملوا لي travail لل cycle اللي هو WAB plus WBC plus WCA. قلنا ال travail لل CA est égal à 0. تجمعوا لي هول اثنين travail du cycle، مش بال valeur absolue، حطوا لي moins ضرب ال moins اللي بدها تطلع معكم. وال QBC هي ال Q positive مثل ما شفناها، QBC هي ال Q positive، بتحطوا كل شيء بقيمته بيطلع عندي 2096. بيطلع ال réponse finale est égale à 0.13، soit 13%، soit 13%. Bien, voilà donc l'exercice numéro 3. Voilà l'exercice numéro 3. شايفين عادة بيجي بال thermodynamique problème في 5 أسئلة، 5 أسئلة، 5 أسئلة، يعني بدكم تقولوا من 100 علامة 100 points، بيطلع على القليلة في 20 points. هول 20 points بالنسبة لكم لازم يكونوا رشا. طيب بهيدا ال exercice اللي قدامي، 1 mole، n est égal 1 mole d'un gaz parfait monoatomique وعاطيني الجاما se trouvant à l'état initial اللي هي PAVA، وكاتبين هون il reçoit une quantité de chaleur de 6000 joules au cours d'une transformation isochore qui le fait passer à l'état B tel que TB égale 4 fois TA. فإذا il reçoit une quantité de chaleur بس au cours d'une transformation isochore، انتبهوا للكلام isochore، qui le fait passer de l'état à l'état B، يعني de l'état A à l'état B, tel que à l'état B sa température sera multipliée par 4، يعني TB égale 4 TA. نحن ما عم نحكي عن cycle هون، ها؟ قدامي هون في transformation وحدة. Calculer la température initiale TA. Calculer la température initiale TA. En déduire PA si VA est égal à 0,01 mètre cube. 0,01 mètre cube. طيب température initiale بحقيقة، طب هي وين داخل ال température initiale؟ ال température initiale هي تبعت ال TA، وال TB égale 4 fois TA. طيب بستعمل ال expression تبعت chaleur لمين؟ لل transformation isochore اللي لإلها. طيب إذا بستخدم ال chaleur اللي لإلها شو بيصير في عندي؟ بطبق ال formule قدامي، ليك شو عندي؟ Q AB ها هي اللي قدامي بتساوي N، هاي ال N fois CV R sur gamma moins 1 multiplié par TB moins TA. يعني بيطلع عندي 1 fois R sur gamma moins 1، TB هي 4 TA moins TA، ça fait 3 TA. بعمل calcul extrême ب moyen مع هيدي اللي هون، مع هي اللي هون اللي عندي، et je trouve que TA est égal 160 degrés K. 160 degrés K. كتير منيح. فإذا en déduire PA si VA، بسيطة قصتنا، صار بندخل ال PV égale NRT، يعني PA بيساوي NRTA sur VA، وال N هي 1. Je remplace donc chaque terme par sa valeur. Je trouve que PA est égal à 6,32 fois 10 puissance 5 pascal. كتير منيح. فإذا l'état A est maintenant bien défini. Sa température est connue, sa pression est connue، بس ما بعرف ال volume. لا ال volume هيئته مش مبين. هلا نحن فينا بلا مبين ال VA est égal 0,01 mètre cube. طيب question numéro 2. Ce gaz subit une détente adiabatique BC telle que V de C est égal 8 fois V de B. فإذا من بعد ما عملنا له chauffage isochore، من بعد ما عملنا له chauffage isochore رجع مشي وعمل détente adiabatique من ال B لل C، من ال B لل C، tel que V de C est égal à 8 VB. أكيد بده يطلع ال volume لل C أكبر لأنه c'est une détente، c'est une détente. Bien. السؤال هون، السؤال هون شو سائلين هون؟ Montrer que TA est égal à TC. وبعدين quelle transformation CA complète-t-elle le cycle A B C A؟ إذا بالحقيقة هون بدي برهن إنه TC ما هي إلا هيدي ال valeur اللي طلعت لي لل VA، لل VA. طيب اللي صار عندي هون أنا إنه بين ال B وال C، ما هي détente adiabatique، ما هي détente adiabatique، يعني بستعمل ال équation de l'adiabatique بين ال B وال C هون اللي شايفينها قدامي، بين ال B وال C، TB VB gamma moins 1 égale TC VC gamma moins 1. معناتها انه TC طلع هون TC égale كل هودي قسمي V de C à la puissance gamma moins 1. Je remplace chaque terme par sa valeur، كل شيء معي هون. كمان بتطلع ال TC مثل ال valeur لمين؟ لل TA، كمان طلعت لي 160 degrés K. معناتها شوية transformation اللي بدها تسكر لي ال cycle من عند ال C لل A، ما ال A وال C على نفس ال température، يعني مين بيسكر ال cycle صار؟ هي isotherme، isotherme لأنه TC est égal à TA، TC égal à TA. هلا calculer la chaleur Q, le travail W et l'énergie interne échangée au cours de chaque transformation du cycle. Au cours de chaque transformation du cycle. كتير منيح. خلوني بلش أول شيء بال transformation isochore اللي عملتها أول شيء. وين هون؟ إيه، بال transformation isochore قلنا ال QAB هي le système par hypothèse a reçu معناتها de la chaleur، معناتها ال QAB égale plus 6000 joules. WAB égale à 0. ليش؟ لأنه ال AB par hypothèse c'est un chauffage isochore، معناتها delta UAB هي WAB plus QAB، بجمعهم مع بعضهم بدهم يطلعوا bien sûr 6000 joules. هيدي لل transformation isochore AB. تاني مرحلة قالوا لنا بال cours فوق انه le gaz a subi une détente adiabatique. Détente adiabatique، كلمة adiabatique معناتها ال QBC égale à 0. J'applique le premier principe، معناتها WBC est égal delta UBC، كل delta U بتساوي لي NCV TC moins TB. عم شوف بال calcul، si je remplace chaque terme par sa valeur, je trouve que ceci est égal à moins 6000 joules. طيب مش الحال لحد هلا. خلصنا أول transformation AB، ورجعنا خلصنا transformation BC. هلا بدي ارجع لمين؟ لل CA. قلنا CA اللي هي la transformation qui complète le cycle، اللي هي عمليا ال isotherme. WCA moins NRTA log V final يعني ال VA sur V initial، لأنه ال V de C يعني هو بلش من ال C لل A، يعني هاي ال V final sur V initial. Je remplace tous les termes car je possède tous les termes, je les remplace par leur valeur de 7, 6, 8 joules. Voilà donc le travail CA. Ce travail doit être positif du fait que c'est une compression. ال QCA، ال QCA هي ذاتها شو بتكون؟ ما نحن على ال isotherme، يعني على ال isotherme بتساوي شو؟ Moins WCA، يعني moins 2768 joules. فإذا moins 2768 joules. هيدي ال travail لل CA، هيدي Q لل CA ال isotherme. طبعا ال delta U لل CA يعني delta U لكل isotherme هي عم تكون égale à zéro. La dernière question maintenant, c'est de calculer le rendement de ce cycle et de le comparer avec le rendement de Carnot comme d'habitude. نفس الأسئلة بس entre les températures extrêmes. Rho du cycle, rho du cycle ما هو إلا 1 plus QCA sur QAB. ليه؟ لأنه ال QCA هي ال Q négatif وال QAB هي ال Q positif. ليكو ما بدها حزورة هلا. ال chaleur كلهم بال cycle، وين في chaleur négative؟ ليكو وين هون؟ ما في غيرها. وين في chaleur positive de cycle؟ هي ذاتها هيدي، ما في غيرها. فإذا je remplace chaque terme par sa valeur en respectant les signes. يعني ال QCA بدها تكون moins 2, 7, 6, 8 joules, etc. sur QAB. Je fais les calculs, بيطلع معي 54%. 54%. Bien, فإذا هيدا ال rendement de ce cycle. إذا بدي أعمل rendement يعني calcul أو comparaison avec le rendement de Carnot اللي هي 1 moins T minimum اللي هي تبعت ال TA sur T maximum اللي هي تبعت ال TB. تبعنا ال température لل B. بعمل ال calcul، بشيل ال 160، 1 moins 1 sur 4 يعني 0.75، يعني soit 75%. شايفين ال rendement de ce cycle quelconque est égal 54%، بينما ال rendement de Carnot هي 75%. Cela prouve de nouveau que le rendement de Carnot est plus grand que le rendement de ce cycle, بس toujours entre les mêmes températures extrêmes. Entre les mêmes températures extrêmes. Bien. خلونا نكفي. صاروا لاحظين الأعمال، يعني صار فينا نقول إنه بتشبه بعضها منيح. يلا. Une mole d'un gaz parfait polyatomique. عاطينكم الجاما، ما تحملوا هم. Décrit le cycle suivant. AB détente adiabatique. BC compression isotherme. وال CA هي chauffage isochore. CA هي chauffage isochore. On donne VB est égal 8 VA. On donne VB égale 8 VA. وعندي كمان ال température لل point A. لل point A. السؤال هون trouver la température au point B. Au point B. طيب ما أنا مشيت من ال A لل B، كيف شكلها؟ مشيت من ال A لل B على ال adiabatique. طيب في استعمل شيء تبعولات ال adiabatique هون؟ يعني لو قلت PA VA à la puissance gamma بيساوي PB VB à la puissance gamma. خليني اشوف اذا بتوصل لنتيجة. بلا، بس نحن شو استخدمنا؟ بما انه بدي température في اقول PA VA gamma بيساوي PB VB gamma، وبرجع بعدين بستخرجهم بال PV nRT بطلع ال température. او في امشي direct بين ال A وال B في عندي transformation adiabatique، بستخدم ال température وال volume، يعني TA VA à la puissance gamma moins 1 égale TB VB à la puissance gamma moins 1. بلاحظ انه ال inconnu هون عندي كله سوا هو la température au point B. La température au point B. بعدين calculer la variation d'énergie interne suivant la transformation isotherme BC. بدي بال transformation isotherme BC. بهيدي ال transformation تبعت ال isotherme BC، بقول delta U BC égale à 0، وال delta U CA égale nCv TA moins TC. هون ظاهر في شي calcul غلط ولا؟ شو قلت أنا؟ Calculer la variation d'énergie interne suivant la transformation BC. بسيطة، بدي أول شيء لل BC بعدين لل CA، ما في مشكلة. لل BC ما هي égale à 0 تبعنا، لأنه ال BC قلت لكم isotherme. Delta U CA شو ما كانت بحط nCv T finale moins T initiale، بيطلع هي ال valeur بس اعمل calcul. وبما انه ال delta U du cycle égale à 0، يعني delta U AB plus delta U BC plus delta U CA est égal à 0. صار عندي delta U AB، بشيل هودي للميل الثانية من ال égalité، بيطلع عندي moins 3750 joules، moins 3750 joules. Bien. كمان la question suivante maintenant, en déduire la variation d'énergie interne sur AB. هيدي جبناها. Troisième question. Troisième question. Calculer le travail reçu par le gaz suivant BC. En déduire QAB, QBC et QCA. أول شيء بدي travail reçu suivant la transformation BC. Suivant la transformation BC. بجيب ال travail BC مثل ما بعرف بساوي moins nRTB، يعني volume final sur le volume initial. معي كل ال termes، je remplace chaque terme par sa valeur. هيدي بالنسبة ل WBC. ال QAB نحن بنعرف انها هي ال QAB، نحن بنعرف انها هي شو؟ adiabatique par hypothèse. شايفينها فوق، AB هي l'hypothèse، par hypothèse هي détente adiabatique، يعني QAB هي اللي شايفينها هون est égal à 0. وال QBC، ال QBC هي moins 2600 جول. ليش moins؟ لأنه جبنا نحن travail لل BC بيطلع 2600، وعلى ال isotherme BC QBC égale moins WBC، يعني moins 2600 جول. ال QCA est égal à 0، ال QCA est égal à 3750. نفس القصة من وراء هيدي ال QCA اللي هي NCV، جايبينها نحن، طلع شوي هون، جايبينها نحن هون ال delta UCA، delta UCA اللي هي c'est une transformation isochore. Delta UCA يعني معناتها هي عم تكون QCA، لأنه هيدي شايفينها هون delta UCA est égal à 3750 جول. هون بدي انتبه انه QCA est égal delta UCA، لأنه طبق ال premier principe QCA plus WCA، بس WCA est égal à 0 égale delta UCA déjà calculé. فإذا جبنا كل ال delta U اللي بدنا اياهم وال chaleur suivant toutes les أو toutes ces transformations. Quatrièmement, calculer delta S BC, en déduire sans calcul delta S AC. فإذا أول شيء بدي أجيب ال delta S من ال B لل C. طب أنا بس لأتذكر إنه عندي من ال B لل C شو هي ال compression؟ هي isotherme، هي isotherme. فإذا بحط أنا عندي أول شيء delta S BC plus delta S CA est égal à 0، لأنه هو بالأساس delta S AB plus delta S BC plus delta S CA est égal à 0. بس ال delta S AB هي من الأساس est égal à 0 لأنه هي adiabatique، وعلى ال adiabatique delta S est égal à 0. فإذا بكل بساطة طلع عندي delta S BC plus delta S CA égal à 0، يعني delta S CA est égal moins delta S BC، يعني عم تطلع عندي طبعا هون جايبينها moins delta S BC moins 17.33. هلا ليش ال BC بتساوي هالقد؟ بتساوي هالقد ال BC لأنه هيدي بتساوي Q sur T، هيدي بتساوي Q بس sur T، ليكو لازم انتم تشيلوا منها هيدي ال T هون. فإذا هي عمليا moins nR log V final sur V initial. لما تقسموا ال Q delta S هون لازم تكون ال Q، هاي ال Q كلها سوا sur TB تحت، معناتها بدها تطير ال TB. فإذا بيطلع ال valeur moins 17.32. فإذا delta S CA égale moins delta S BC، مع هاي ال moins اللي فوق صارت plus 17.33 joule par degré Kelvin، joule par degré Kelvin. بدي هلا ال rendement de ce cycle et je dois le comparer avec celui de Carnot. طبعا هون entre les mêmes températures extrêmes. قدامي هون كل ال bilan énergétique مبين. Travail du cycle هي 1 plus Q négatif على ال Q positif. مين ال négatif؟ Négatif عم تكون QBC، وال QCA عم تكون positif لأنه chauffage isochore، بيطلع 0,3 يعني 30%. Je compare avec celui de Carnot، عم بيطلع معي 1 moins T minimum sur T maximum، يعني 1 moins بحط ال minimum وال maximum، بيطلع عندي مثل ما شايفين هون 0,5 soit 50%. Cela prouve de nouveau que le rendement de Carnot est plus grand que le rendement de ce cycle qui fonctionne entre les mêmes températures extrêmes. Entre les mêmes températures extrêmes. أنا راح أترك لكم عدة أسئلة من هون. طبعا ليكو هيدي الأسئلة، هيدي ال QCU، يعني كل سؤال مثلا ليكو هيدا ال numéro 7 اللي هون، numéro 7 عنده كل هودي ال choix للأجوبة. انتو عليكم تعملوا ال calcul وتقدموا لنا ال réponse juste. طبعا بهيدي الدورة ليكو وين الحل لها موجود، ما في أي مشكلة، الحل لها هي موجودة. كمان هي دورة 2020، هيدا آخر شيء قبل ما وقف لنا الكورونا التعليم. فإذا وصلنا لهون نحن ال solution لهيدي، ال solution لهيدي هو كمان موجود هون مثل ما شايفينه قدامكم. هون اثنين problème وهيدا ثالث problème، بس هيدا شو كمان 2020، بس هيدا deuxième session. شايفين هون عندي من ال A لل B isochore، بعدين détente adiabatique، بعدين من ال C لل A isobare. يعني هاي ال transformation عمليا transformation سهلة وتطبيق قواعد، وال correction لها كمان موجود قدامنا هون، ما في أي مشكلة. طيب أنا بتمنى لكم يعني بعد ختام هذا الفصل الأول اللي لا شفناكم ولا شفتونا، ولكن نحن مشينا أونلاين، ما في كان خيار تاني غير الأونلاين، لأنه ما في بديل عن الأونلاين إلا أنه نقعد ببيوتنا وما نتعلم. يعني معناتها ضياع سنة من عمرنا، وضياع سنة من عمرنا هو شغلة catastrophique. نحن قدمنا كل اللي عنا بهيدا ال programme، إن شاء الله بتكونوا أنتوا استفدتوا وتكونوا تأهلتوا لنوصل لل examen final بأفضل صورة ممكنة. ونحن بنقول لكم أنه هالدورات وهالشغل اللي شفتوه ما رح يتلاقى قدام، يعني إذا أنتوا اشتغلتوهن لهودي نحن ما رح نجيب أصعب منهم، ويمكن نجيب أسهل، لأنه مثل ما شفنا كل هالدورات اللي أخذتوها وكل هال cours اللي تعلمتوه هو تعلمتوه أونلاين، غيركم اللي سبقكم تعلم بظروف أكثر طبيعية. فمنشان هيك نحن طبيعي يعني لما بدنا نجيب ال maximum بدنا نجيب مثل هودي بمستواهم، ما رح نصعب الأمور أكثر إن لم يكن في اتجاه لنسهل ال programme. لكن أنا بتمنى عليكم أنه تدرسوا وتحلوا، وكل شيء لما بقلكم هيدي réponse مش معناتها تقعدوا تتفرجوا عليه وخلص وصلنا ويعطيه العافية وخليه يحل عنا، فلا، أنتوا بتمسكوا لي هالورقة والقلم وبتعملوا لي calcul لكل شغلة قدامكم point par point. هيدي أفضل طريقة لتتحسن مستوانا ونكون شوي يعني مرتاحين، ونستعد هلأ بعد تقريبا شي أسبوع إذا مش غلطان، أسبوع أو 10 أيام لنبلش بال semestre جديد. يعني أتمنى لكم دايما يعني أنه تنجحوا بحياتكم وتنجحوا بهالوضع اللي نحن فيه. هذا الوضع الصعب اللي بده تضحيات من جميع الجهات، ولكن لازم نستمر لأنه ما في خيار تاني إلا أنه يضيع العام الجامعي، وهذا الشيء ما لازم يحصل معنا أبدا. فمثل ما قلت شدوا همتكم، وإلى اللقاء في ال semestre الجاي، و bonne chance à tout le monde.